Ат – sınırsız күч, азаматтық дүрберлік, везарифлік. Бұл айванны көргенде сонсыз азатны дуямыз. İçatkарларның ilham перісі, адамның садық досты. Халқымыздың яшайышында насыл ер тұтқан екен? Ат Кырым татарларда ниет, ынтылу ве мақсадны білдіре. Айны бұл Алижинап Айван бүгінгі мирас программасының қараманыдыр. Первый раз я сел на лошадь, звали его Шалун, этого коня. В этот же день я погнал табун на этом коне. Это было очень страшно, очень опасно. Первые эмоции были, наверное, не упасть, да, не разбить где-нибудь голову. Первый раз понравилось, второй еще больше, третий и в итоге пятый уже связана вся жизнь с лошадьми. Эмоции и чувства самые разные, да, но в первую очередь, наверное, это чувство свободы, да, такой расслабленности, да, в принципе, отвлекаешься от всех задач, каких-то проблем, да, что там тревожит, что волнует, остаешься наедине с собой, да, остаешься наедине с лошадью, общение с такими большими животными, да, оно очень сильно так влияет на психологию человека, и хочется думать по-другому, да, и, в принципе, что-то делать. Gerçekten de бұл acayip, hikmetli Sadık Ayvan en Алижинап duygularını peyda etmekte. Onun mühimligi Akademi Türk mifologiyasında kaydedilgen. Sovet yazıcısı Murat Aджи yazganına göre, Türklerde atның 40 түсі olgan. Олар үшін аттан temiz ve muhteşem hiçbir mahluk olmagan. Aynı şu ayvan Türklerge bütün dünyanı gösterip, zapt etmege yardım etken. At maqsadının yerine kelmesinin timsali sayılgan. Kırım tatarlarda бүгінде bile at Murattır gibi aytım rast kele. Айталар ki, atlar ve yunus balıkları dünyada en akıllı süt emicileri. Öyle eken mi? Это действительно так. Лошади очень умные животные, и по своей природе, как и человек, они каждый уникальный и индивидуальный, да. У каждой свой характер, манеры, повадки, темперамент, склад ума, да, какие-то гораздо и двери открывать, и калитки, да, какие-то могут быть очень хитрыми, да, какие-то могут быть ленивыми. Вот, к примеру, конь Барон, да, он неспроста его зовут Барон, потому что у него есть рабочее и нерабочее настроение. Вот если он хочет работать, он будет работать. Если он не хочет работать, он никуда не пойдет. И никто его в этом не заставит. Второй момент. В медицине, да, есть направление, как иппотерапия. Занятия для больных, да, с лошадьми. Там они не только умные, но они еще точно так же, как и дельфины, да, оздоровляющие. На моей практике приезжали дети больные, ДЦП, опорно-двигательный аппарат, очень серьезные заболевания. В течение полугода, больше, было заметно у детей действительно прогресс, да. Дети действительно выздоравливают, у них координация движения лучше становится. Ну и в целом, да, они уже по-другому мир воспринимают. Таврский devrinde sonra Kırım Hanlığında pek çok at olgan. Әрбір Kırım tatarlarının azbarında öz atı var edi. Belli ülkeşinas ve tarihçi Vasiliy Kandaraki Kırım'ın umumi tarifi serleğalı eserinde yarımadamızda atlarının 4 soyu olganını bildire. Yani uçan yorga, cübbe ve ayan. Rus seyahatçısı Евгений Марков ise Kırım manzaralarında atlının obrazı ayrıca kaldırıcı olganını kaydetti. Bakınız, bu adı boyunca değil de mahiyeti boyunca atlı. At üstündeki yürüf adamın istidatı, atның ayank bağını gösterir, деп yazar. 1856 senesi Kırım'da bulungan Rus yazıcısı Ivan Aksakov ise Kırım tatar atının çıdamlığını mucizenin kıyaslagan.
Atvarının yerli soyu, yani kırmı dağ atvarı hususan yaxşı. Dağlar üstünde yürüf ovarının üstünde pek tehlikesizdir. Aşağı bakmak korkunçlu olan vakit şu ayvan dağlarda tar yolçuktan serbest dolaşa ve uçurumlarını korkmayıp kayalardan yengil koterileler. Hatırlay yazıcı. Bu atvarının soyu cesur olganından gayrı pek akıllı ve sahibine sadık olgan. Evvelsi at adamның байлығы ақында тариф еткен Қырым татарларда бұл айванға өз мөнәсәбәте olgan. Шу айванға берілген бір арпа данесі о бір дүнияда яхшы иш кеби есабланacағы сайылған. Бұндан гайры атның жағына тамға урмақ ясақ етілген. Тамға, яғни ат сайыбының қабиле ишареті ярмасында қойылайды. Yarımadamızны 17 asırda ziyaret etken Fransız seyahatçısı Guillaume de Baplan bildirgenine göre Kırım atlı askeri Balaban polk gibi görüngen ve şu görünüş düşmanlarını korkuzdırgan. İş şunda ki bir atçı aynı zamanda uç atını yürsetken. Eğer birincisi yorulsa, ikincisini, sonra üçüncüsini alışıp oturgan. Şunun için orduda Balaban görüngen. 80 bin asker 200 bin atını yürsetken. Uzaktan baksan, sanki ufukta bir kara bulut peyda ola. Yakınlaşkanda ise büyükleşe. Muhteşem görünüş. Yaza de Baplan. O vakitları atının артından pek yaxşı bakkan var. İşte şu kaydı bu günde bileklenişmedi. Согласно статистике, да, источникам различным, средняя продолжительность жизни лошади составляет 25-30 лет. Ну, тут, наверное, этот момент можно оспорить, да, потому что это как и у людей. Все зависит напрямую от того, в каких условиях лошадь содержится, от того, чем она занимается, да, в течение своей жизни, от того, сколько времени и сил уделяется, да, для нее, для ее здоровья, в целом благополучной жизни. А есть особенности ухода, обязательно лошадь должна быть всегда чистой. Лошадь должна быть всегда чистой, да, в первую очередь, потому что всякая грязь, да, на ее коже, шерсти, она вызывает различного рода заболевания, да, кожные инфекции различные. Потом второй момент – это копыта. Копыта тоже должны быть всегда чистые, потому что роговой нарост вырастает, да, мешает лошади ходить, нормально передвигаться, может хромать. Ну и, в принципе, да, неважно себя чувствовать из-за этого. Потом они требуют очень много внимания. Так, к примеру, мой рабочий день начинается с 6 утра, да, и заканчивается он примерно в 10 вечера. В течение дня это накормить, напоить, спать уложить, да, в конце дня. Это очень большой труд. Я ат, не sevmey. В первую очередь грязь, да. Второй момент раны, потому что лошадки в свободном выгуле любят везде гулять, они как маленькие дети, им все интересно, они могут пораниться, где-то могут друг с другом подраться, покусаться, да, поэтому за этим нужно обязательно внимание уделять. Если какие-то раны есть, их необходимо обрабатывать, лечить и следить за их выздоровлением. At halkımızın tarihi hayatı, medeni değerlikleri ve dünya bakışına aks eti. Hem de maddi ve manevi medeniyetimizde görümlü yer ala. Şunun için onun obrazı halk ağız yaratıcılığımızda en çok tarqalgan. Atны kamçının ayda mı, arpanın ayda. Attan düştü, eşekке mindi. Atına göre arabası. Atına işanmasan, yolga çıkma. At aylanır, kazığına baylanır. Atның yanında eşek bağlasan, at da eşek olur. Gibi aytım ve atalar sözü bunu ispat eder.
Когда-то для меня это была просто работа, да, а сейчас для меня это смысл жизни, да, потому что связавшись с лошадьми, моя жизнь кардинально поменялась, да, именно в лучшую сторону. Поэтому, если кто-то хочет что-то поменять, больше общайтесь с лошадьми. Прогулка на лошадке начинается с посадки на нее. Для того, чтобы сесть на лошадь, с левой стороны подошли, левой рукой за седло, левую ногу в левое стремя. Правой ножкой оттолкнулись, запрыгнули, правую ногу в правое стремя вставили. Садимся на лошадку поудобнее, садимся в самое глубокое место седла. Во время верховой езды ваши ножки должны смотреть немножко вперед. Упор носочком, пяточка смотрит вниз. Для того, чтобы заставить лошадку работать, есть простые команды. Да? Для того, чтобы лошадь пошла вперед, это поцелуй и удар под бока. Лошадка пошла. Для того, чтобы лошадку остановить, взяли два повода покороче, потянули на себя посильнее. Лошадка остановилась. Повернуть направо, правая рука, правый повод. Налево аналогично. Левая рука, левый повод. Во время прогулки сохраняйте равновесие, да, старайтесь лошадку контролировать, бояться не нужно, лошадь ваши страхи чувствует, поэтому можете себя вести немножко нагло, да, немножко похабно, не зря же есть выражение, да, что сядет на шею и копыта свесит, поэтому будет гулять, травку жевать и не слушаться. Попробуем. Bu Ali Cenab Ayvan ile çok meraklı ve Necip halk rivayetlere ve annelerimiz bellidir. Misal olarak toyga davet etuvli böyle kadimi adet olgan. Koyunun en hürmet etilgen sakini atqa minib, adamlarını düğünge davet etken. Her bir azbarga kirib, güzel tedbir hakkında haber etken. Atçıga ise teşekkür bildirip, at yağına şerit, kaytan, tokmalar parçalarını koşup örgenler. Miktarı da parantadan kaç adam gelecek olsa o kadar olmalı. Böyle etip bayramga ne kadar adam geleceğini belgilegenler. Renkli yalınlı adını ko'rib, balachıklar onun артından çapkalagan. Olar üçün bu balaban yaraştırılgan ayvan oyuncak gibi görüngen. Koy sakinleri ise koyda yakın gelecekte toy olacağını bilgenler.